María Magdalena, ¿no? Entonces, acérquense bastante, acérquense bastante. María Magdalena fue la mujer que estuvo al lado de Jesucristo. Sí. Tiene cara expresiva. Yo a María Magdalena pues la veo así, como una mujer evolucionada, una mujer muy, como una apóstol, sí, sí, educada, que se comunicaba en varios idiomas, que bueno, tenía esa sabiduría así como Jesús. Ella fue educada en los templos egipcios y en otras partes, ¿no? Y bueno, luego que crucifican a Jesús, que desaparece de la escena.